Dzisiaj odcinek wyjazdowy. Razem z chłopakami z Dandy Horse zajmiemy się demistyfikacją Sprichbert. Mianowicie porównamy ich sztywność do klasycznych stalowych konstrukcji. Tak jak wiecie albo i nie wiecie, to są najlżejsze koła na świecie, które ważą 896 gramów komplet. Porównamy je z kołami chłopaków w okolicy 1,5 kg. Jaki będzie wynik? Zapraszam na film. Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Cześć, z tej strony Grzegorz Piątkowski, a Wy oglądacie kanał Serwis Bajka. Dzisiaj jesteśmy u chłopaków z Dandy Horse, których serdecznie witamy. Właściwie oni nas serdecznie witają, a ja im serdecznie dziękuję za to, że mogliśmy się u nich spotkać. A bohaterem tego nagrania będzie koło Extra Light Carbo Camber 330+, czyli najlżejsze koło, właściwie koła do MTB, które ważą poniżej 900 gramów. Są to koła w systemie Boost pod oczywiście tarczę na 6 śrub. 29 cali z szeroką obręczą. Różnicą względem nieco cięższego zestawu, który waży powyżej 900 gramów, jest użyte włókno węglowe do budowy obręczy. I razem z chłopakami z Dandy Horse już znacznie wcześniej wpadliśmy na taki pomysł, że porównamy te koła, które są zbudowane właśnie w oparciu o tekstylne szprychy Bert, z kołami standardowymi, ale również bardzo lekkimi, bo są to najlżejsze koła, które panowie z Dandy Horse mają w swojej ofercie, także do MTB. I postaramy się porównać sztywność i właściwie może bardziej plastyczność, podatność na odkształcenia kół jednego względem drugiego, czyli szprychy tekstylnej kontra szprychy stalowe. A jak to wygląda, myślę, że najlepiej opowie Jasu. Także Jasu, powiedz proszę, tu mamy właśnie Twoje koło MTB. Jest to, tak jak powiedziałeś, najlżejszy zestaw do MTB. Jakbyś mógł powiedzieć parę słów o tym, z czego są zbudowane, z jakich komponentów, no i oczywiście jak cały proces pomiarowy będzie przebiegał. To jest akurat koło na karbonowej obręczy, które ma 30 mm wewnętrznej szerokości. Sama obręcz waży 305 gramów. To koło jest zbudowane na szprychach D-Light, czyli okrągłych, cieniowanych szprychach, które w środkowej sekcji mają 1,65 mm. Piasta to DT240, cały komplet wychodzi w okolicach 1800 gramów z haczykiem, w zależności od bębenka, który jest na kołach, piasty pod center lock. To jest to urządzenie, które zbudował nasz kolega, który wcześniej pracował z nami i ono pozwala porównać odchylenie boczne koła. Generalnie w kole wyróżniamy 3 rodzaje sztywności. Sztywność skrętna, która występuje podczas napędzania koła lub podczas hamowania. Sztywność radialna, czyli sztywność w pionie i sztywność boczna. Zazwyczaj tej sztywności radialnej nigdy nie brakuje, bo jak sobie wyobrazimy, że każda z tych szprych jest naprężona mniej więcej do 100 kgf, 120 kgf, czyli tak jakby wisiało na niej ponad 100 kg i sobie wyobrazimy, że piasta jest rozciągana w obie strony z siłą w zasadzie pewnie kilkuset kilogramów, a obręcz jest ściągana z siłą kilkuset kilogramów, no to ten układ w pionie jest bardzo, bardzo sztywny. Jeżeli chodzi o sztywność skrętną, no to też jeżeli jest wystarczająca liczba szprych, to sztywności skrętnej nie brakuje, dlatego koła pod tarczę zazwyczaj są na 24 szprychach minimum, chociaż zdarzają się przypadki, nie wiem czy właśnie Extra Light nie ma piasty pod 20 szprych i tarczowy hamulec. No to już zaczyna grozić pękaniem szprych czy nadmiernym zmęczeniem szprych, szczególnie jeżeli one są dosyć cienkie. Także sztywność radialna, nigdy jej nie brakuje, sztywności skrętnej nie brakuje, jeżeli jest odpowiednia liczba szprych, natomiast sztywność boczna to jest ta sztywność, którą faktycznie jest zawodnik w stanie odczuć, której faktycznie może brakować. Na przykład podczas podjazdów, kiedy mocno rower jest bujany na boki, faktycznie koło może pracować na boki. No i właśnie sztywność boczną przy użyciu tego urządzenia mierzymy. Nie mierzymy sztywności, znaczy wartości bezwzględnej. Jesteśmy w stanie porównać sztywność w 2 różnych kołach.
montując do urządzenia 2 koła, zdejmując odczyty i później obliczając procentową różnicę w odczytach. Yasu teraz powiesi na tym właśnie uchwycie, który przygotował obciążnik i zobaczcie, jak zachowuje się wskazówka. Tak jak możemy zaobserwować po ustabilizowaniu się odważnika, obciążnika, wskazówka zatrzymuje się w jednym miejscu i daje nam konkretny wynik. Nie chcę uprzedzać faktów, natomiast w przypadku właśnie kół czy też koła Extralight będzie troszkę inaczej. My teraz zajmiemy się dokładnym pomiarem tego koła. Jest to oczywiście koło tylne. Piasta jest umiejscowiona bębenkiem do góry, to też jest istotne. My te wyniki zaraz zbierzemy, a później będziemy montować do urządzenia koło Extralight. Pierwszą stronę mamy gotową, tak jak widzicie. Yasu zapisał wyniki, które uzyskał, które zaraz postaramy się omówić, co oznaczają. I zmierzymy teraz drugą stronę i zobaczymy, jak to wygląda od strony tarczy hamulcowej. W urządzeniu mamy już zainstalowane koło Extralight na tekstylnych szprychach BERT. Górną częścią jest bębenek Yasu, teraz będzie właśnie wieszał obciążnik. To jest obciążnik Yasu. To jest 2 kg, bardzo malutki obciążnik. Próbowaliśmy wcześniej obciążać 12-kilowym obciążnikiem, ale później pokażemy, ale po prostu w przypadku Extralightów nie da się wtedy zdjąć pomiaru. Tak, robimy teraz to na obciążniku 2-kilogramowym, ponieważ właśnie ten znacznie cięższy nie pozwalał nam uzyskać wyniku, ale oczywiście na końcu pokażemy Wam dlaczego, a teraz kamera pokaże, jak wygląda pomiar obciążnikiem 2-kilogramowym. Mamy już wyniki. Ja myślę, że poproszę o interpretację ich Yasu. Powiem Wam szczerze, tutaj właśnie rozmawialiśmy przed nagraniem filmu, że ja przy mojej masie, a jest to w tym momencie 80 kg, kiedy wsiadłem na rower pana Jacka i też bardzo serdecznie mu oczywiście dziękuję za udostępnienie kół. Panie Jacku, bardzo dziękuję. To nie czułem w ogóle różnicy w sztywności względem kół znacznie cięższych. No oczywiście jest to bardzo subiektywna opinia, ale nie była to różnica taka, że koła powiedzmy ważące 1500 gramów były bardzo sztywne, a tutaj koła, które ważą mniej niż paczka kilogramowa cukru pływały. Także no jestem teraz ciekaw, jak Yasu właśnie interpretuje te wyniki, które odczytaliśmy. Wyniki są nieoczywiste, ale też nieoczywiste było samo mierzenie. Ciężko było zmierzyć koła Extralight, dlatego że po obciążeniu koła ten wynik cały czas się wahał, nawet bo próbowaliśmy z obciążeniem 2 kg, to jest bardzo małe obciążenie i wtedy wyniki są przekłamane, więc podnieśliśmy trochę obciążenie do 3 kg z hakiem. I po powieszeniu obciążnika cały czas ten wynik się wahał. W sensie cały czas one tak jakby szprychy się rozciągały. Trzeba było zaczekać, żeby szczytać wartość. Więc uznaliśmy, że szczytamy 2 wartości. Jedną wartość będziemy szczytywać od razu po obciążeniu koła, a drugą wartość po ustabilizowaniu się zegara. Jeżeli chodzi o wychylenie Extralightów, takie chwilowe obciążenie, to odchylenie wynosi 1,1 mm, a po ustabilizowaniu się 1,6. To jest różnica w odkształceniu się szprych po obciążeniu koła. No, oczywiście koło na tradycyjnych stalowych szprychach po obciążeniu wynik jest stały i nic się tam nie stabilizuje, nic się nie zmienia, więc ten wynik jest taki sam w obu przypadkach. Tu mamy wliczoną procentową różnicę w wychyleniu koła Extralight względem koła XC30 na stalowych szprychach. Wychodzi na to, że koła Extralight na sznurkowych szprychach są sztywniejsze o 20% przy chwilowym obciążeniu, ale jak zostawimy to obciążenie na jakiś czas, to ich sztywność jest niższa o 14,3%. Drugie wartości to są odczyty wychylenia koła po stronie nienapędowej, no i tutaj różnica jest trochę mniejsza.
Po wyciągnięciu średniej koła w chwilowym obciążeniu są sztywniejsze o 19,3% w chwilowym obciążeniu, a po ustabilizowaniu się są mniej sztywne o 12,3%. W takim razie cały komplet jest o ile o 400 gramów lżejszy i jest odrobinę sztywniejszy w takim chwilowym obciążeniu. Myślę, że to chwilowe obciążenie jest bardziej realne w jeździe, bo rower cały czas pracuje, więc te szprychy się faktycznie na chwilę tylko napinają i nie zostają w takiej napiętej pozycji przez dłuższy czas. Więc myślę, że można przyjąć, że mimo, że są lżejsze o te 400 gramów, to są sztywniejsze o blisko 20%. Natomiast są bardziej podatne na rozciąganie się, co będzie jakimś tam minusem przy serwisowaniu i próbach utrzymania tego stałego naprężenia. Naprężenie generalnie nie ma wpływu na sztywność boczną, więc jeżeli te szprychy będą się rozciągać w jakimś tam nieznacznym stopniu, ale po jakimś czasie zostaną podciągnięte do tej odpowiedniej wartości, to sztywność boczna kół nie powinna być na pewno odczuwalna podczas jazdy. Tym, myślę, akcentem możemy zakończyć naszą wizytę u chłopaków. Myślę, że Jasł bardzo fajnie to podsumował i dzięki chłopakom mogliśmy troszeczkę zdemistyfikować pewne być może wyobrażenia o szprychach BERT, bo tak naprawdę cały czas dla wielu osób jest to nowy produkt na rynku. Nie wszyscy wiedzą, z czym się to je. My zostaliśmy też dystrybutorem szprych BERT na rynku. Ja będę chciał w kolejnym filmie pokazać Wam, jak przebiega budowa takich kół i z czym należy się liczyć, żeby takiej budowy nie zepsuć, bądź nie kupić drogich szprych, których nie będziecie mogli później użyć, bo jest kilka bardzo istotnych czynników przy budowie, na które trzeba zwrócić uwagę, aby właśnie nie pozostać z wydanymi pieniędzmi i okaże się, że kół nie możecie zapleść. Dzisiaj chciałbym naprawdę bardzo serdecznie podziękować chłopakom za ich cierpliwość, za ich przebogate doświadczenie i oczywiście warsztat narzędziowy, z którego mogliśmy skorzystać. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, że byliście z nami. Kolejny film oczywiście w przyszłą niedzielę o godzinie 16. Raz jeszcze serdecznie i uprzejmie dziękuję chłopakom z Dandy Horse. Zapraszamy Was do nich. Naprawdę ich przebogate, przeobszerne doświadczenie kołodziejskie jest nie do przecenienia. Także raz jeszcze Wam serdecznie, panowie, dziękuję i do zobaczenia. Hej, trzymajcie się i cześć, do zobaczenia.